Baengh orn mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv 12 hnyangx saeng-hmz, nyiemc yienh hnyangx, yie naaiv domh mienh mbuox youc zorc cing yiem Phúc Yên, Lâm Bình, Tuyên Quang, Việt Nam Guoqv. Maiv se hnoi longx, mbiaauc ziouv lorz yie daaih tengx zoux deix wuonh. Mbiaauc ziouv dangh zorqv i norm norqc daaih hnangv zoux mienv. Naaiv nor, kungx naaiv se biauv se kouv nyei, biauv se biauv-ndau. Zorqv hungh louh, muangx mbienv, buo deix hungh, jien, dix six, mbenc nzoih mbaeqv bun zoux mienv mienh fiev sou. Nor ziangh hoc naaiv yie faix mv deix zinh sou koi cuotv daaih faam deix hnoi-nyieqc hnyangx mbuox hnoi-nyieqc cuotv seix hnoi. Naaiv biuv yienx ga'bieqc. Maiv ga'naaiv ndorn. Hnyangx duqv 58 nor oc. Faam hlaax bieqc 58 aqv. Naaiv muoz-zanc yie mv gaengh. Mbaa damc loh. Gorngv buo nyungc naaiv bun mbenc waaic loh. Yie cingx gorngv duqv bun deix mbenc hitv gorngv taux. Ndapv hnangv mv faaux naaic. Se maaiz ndeic-duqv. Mueiz nyei tiuv loh. Jaa maaih ba'ndaangc hingv wuov mbac ndeic longx, hitv mbac nangc longx. Yie ziouc daaih ba'ndaangc, daaih ba'ndaangc hingv naaic ziouc mv ndeic duqv benx. Gorngv ngamv dorh morc wuov, ei duqv hlaax ga'nziex, waac daaih kongx jienv daaih mienh daaih, daaih wuov duqv lauh deix gaax zuqc mienh mv haiz ga'haaix aqv. Maaz daaih hlaax gorngv geh haaix ndaangc nyei. Wuov yie geh diuh, Ziangv hnyouv ngaaic aqv. Muoz yie muoz teix mbueic nzang faaux meih gunv hluo daaih biouv liuz ziangv ngaaic. Ih zanc naaiv mbuo naaiv ndiev biouv aqv, dorc mv maaih nyungc ndo. Mv maaih qaqv. Horqc saeng dorh naaiv haaix nyanc nyungc ninh se haih yomh yomh daaih beiv haic. Gox ninh mv haiz cảm giác gì lorqc. Hnaangx mv juotc lauh haaix jienv. Yie haiz maaih lamh morh hnoi haiz ga'daqv mbouv mbouv ninh gorngv se haiz maaih zeih natc naaiv ninh gorngv nor, haiz jaax jouh ninh gorngv nor. Mangc liuz gorngv zoux nor wuonh nzengc mv maaih hnoi longc duqv mbuo yietc ngaih buangh ga'naaiv namx mi'aqv. Yie hnoi gorngv nziv mangc nziouv zieqc hlaax maiv hnoi longc, zieqc hlaax. Mun da'nguaaz faanx haic. Mv daaih zoux dapv jienv nor dorh ca'ndiev. Hnangv benx cuotv daaih maaih deix zieqc benx zieqc benx loz-hnoi dauh wuov. Biauv-mauh liuz, daaih gomh biouv, biauv-mauh liuz douh buoz biev. Biauv-mauh nyanc biouv, biauv-mauh yaac douh buoz biev nyei. Ndiev zoux daaih lomh ndapv, nyungc dongh gorngv leiz. M'daaih se yoix, mv zeiz maaih hnangv hiuv duqv dorh. Loz-hnoi maiv zeiz yie ndau biauv-hlen hnangv. Yie ndau biauv-hlen hnangv lorqc, se dorh duqv lomh mingh, mv zeiz yie jiex gemh maeng wuov nyienx lomh mingh. Ndaangc gemh zingx zingx nyei orv, daaih ndau mbaav nyanc jienv zienh diuh biouv. Ndaangc maiv siouc nyei orv, nyanc gaax zienh diuh biouv maah. Gaengh klau. Ndaangc yie taux naaiv Sacramento ndoqv la'siouc nyungc mbouv. Hitv, hitv se daaih aqv. Dorn-njiux. Gorngv haaix da'maauh daaih loh. Naaiv hnoi gorngv gaax zanc hiuv mangc zoux nyungc siex yie gorngv, gorngv gaax mangc gorngv zoux 36 siex, ei mangc zoux 36 siex ndaauv deix nyei. Zoux zuqc wuov dauh ninh ziangh mv haih zuqc ga'naaiv lorqc, ninh se ziangh mv zuqc. Mv baac dorh oc. Yie hiuv zuqc mienh laaix ganh dorh mv nzunc taux wuov hoic mbuo ziouv lorz kouv. Dangh dongh diuh biaa mv kuh dorh, mv zeiz dorh ga'biaav mingh. Mbuo yaac mv zeiz dorh nyungc longc biaa nyungc jiex. Longc biaa nyungc daaih dorh jienv mingh aqv. Ih hnoi yietc fiev nor zunv cuv nor, zunv siex fiev njiec diev nor, hungh hoc fiev fai ngaih hangh nor, mborqv daaih i nor nzoux daaih nitv jienv laaix. Yie maiv zeiz hnyouv se ziangx maiv nangc tong aengx luic gauh gaengh. Laaic maaih mienh se zuqc zoux aqv, mv gorngv haaix nyungc. Haaix dauh se lueic yie za'gengh mv norqc horqc se gorngv mv zoux yietc hoc gau nor se gorngv zoux. nzaangc zieh mv duqv buonc mbatc nyanc. Ga'naaiv nzaangc mv zieh ndau. Gorngv Yie se mv zieqv. Zengc naaiv. Zeiz. Gorngv hlauv benx, yie gorngv hlauv benx. Maiv jangx, zorqv zorqv. Mbuo dorn-jueiv hoqc, mbuo fiev jaax hatc ganh baengh, fiev jiu gouv gouv lengh. Yaac ong hiaang ndaangc maaih noic fiev, zuqc kaa fiev, lienh jienv zei nzaangc dorn mv mangc. Nor lamh daic hiuv ninh mv moc deix oc. Yie heuc ong-seng lienh jienv, bangv ganh dorn mv mangc, ninh hiuv ninh zuangx zoux ninh điện thoại mbuo. Doqc mv zeiz kaaix nzaangc yie lienh jienv, điện thoại mv moc nzaangc, doqc mv doqc ndo, thua yoc. Laaic mv zuqc hemx mienh. Hnoi ninh maiv yuaqc mbuo yie, yiem meih tiepv taux biauv ninh buatc yie bun tiepv ninh, yie zoux koiv ninh lorz tiepv, lorz nyei tiepv, ninh dorh jueiv se guai nyei, se hiuv duqv dauh mv nzang da'bingx nyanc da'bingx duqc nyei. Se naaic, cuotv nziaamv mienh naaic, eix mbuo, cengx mbuo, gorngv se 21, ziouc haaix 21 yie mbenc caux jaa naaiv, maiv ninh ngongh, ngongh deix laaix. Heuc haaix dauh mangc sou, heuc mangc dauh sou gorn laaix. Lorz baeqc dauh. Maiv dungx dien maiv mbuo cengx maiv iu da'bauv sieqv wuov, mbuo hương oc, hương wuov, heuc ninh mangc, ong-buv mangc, ninh se taux ninh mangc, ninh mangc wuov, se heuc ong-bien mangc, mv benx naaiv yie guangc yie mv, dauh maiv guangc, mv maaih kết thúc, mv maaih kết luận wuov, taux hitv dauh wuov, ziouc mangc nduqc buonv mangc daaih nyei wuov horc ziouc giải quyết aqv. Ninh mv hiuv ninh hui dungx wuov. Siec jienv faah 21 hnoi wuov ninh yietc daaih mbonv nyei nor. Yie dongh yie nyei kuv lungh biauv, heuc ninh zoux zorc mbiauh wuonh. Yie za'mbenc ziangx, dongh wuov daaih, mbuo diuh hlo daaih ninh taux mangv meih hemx yie gorngv nduqc ndorqc, mbuo jangx diuh ninh daaih la'puoqv jienv laaix, gorngv nduqc ndorqc, meih yutv yutv yie dorngx hungh waac mbuo, yie heuc guaax wien zomx jienv nyatv daaih hnangv naaiv dungx zuqc fapv muoz ga'lapv hnangv. Nyatv yie dongh njaaux cunx mv baac gorngv mv bieqc gaax. Yie qaqv la'mbatv gorngv mangc gaax daaih liuz. Ninh se yamc mingh gaax. Ong naaic hiuv zoux mv juonc gorngv hnoi, taux waac, da'guangv laaix, muoz mingh dauh gangh waaic gangh waaic loh. Muoz cingv fih miev laaix, muoz yie ganh ziouc diev yie ganh butv ga'naaiv yie zorc mv ndo waauh ndeic bieqc ingv. Ninh nzuonx biauv ninh gorngv laaix yie tiuv mueiz norm laaix, fih miev maiv fih miev nyei. Gorngv cen nie za'jaa ong-zaeqc fih mienv oc. Fih oc, zoux lingh mienv. Lingh mienv. Yie se gorngv jai gorngv diuh win faaux mingh mv haaix laaix, zoux ndoqv gaax buoz zeiv njiec. Sai zoux ndiangx lingh mienv wuov, yie gorngv liuz lingh wuom ndo haic, ong-zaeqc dorh jienv lorn njiec mingh, yie liuz lingh wuom ndo. Wuov gorngv zoux nzaamx cing cing. Mingh ndiev longc zoux lingh mienv maah. Zoux lingh mienv. Zoux gau ong-zaeqc yaac aiv dorngx, ong-zaeqc gorngv ndoqv, youh haaix youh maiv doz daaih dungx. Gorngv ndoqv ndoqv gau, buoz zeiv njiec mi'aqv, mv haaix zuqc mienv. Nzuonx mingh wuov, jiex kaeng wuom mv duqv wuov, daaih dungz orv laaix wuov, zueih youh liuz, zorqv maiv saeng wuom nzaaux nzaaux liuz, aengx jaa zorqv laaix nor maeqv mv mbung nqormh. Mv gaax yie leih haic, mv duqv baan ndongc haaix, ndongc ngorn ngueqc ndongc haaix. Nzaaih haic. Maiv daaih hoc, waanh da'sekv yie se daaih duqv. Muoz gorngv haih zoux gorngv hlaax yie se mv zeiz lorqc. An wien lai. Mbuox daaih oix jaax oc. Mueiz deix fin-daan nor, daan mbuo zorqv. Suv yietv mengh dongh zaangv haengh gorngv buo goux nqaatv jaax buo sin jiex buangh zien mengh goiv nzuonx hungh zaangc gunv njiec. Muonz mv zorqv nor don a'naaiv naaiv nyiemc yienh yaac se ninh zong taaih fuix, fuix njiec yaac se dongh bueix ih daaih yaac se ziepc yietv nyutc caux zuqc sai diev zih nyanv. Yaac se mauz zaanh yaac se zih buonc zaanv lorqc yietv ndongc yaac se jaax-ziouv. Naaiv yaac se ziouc se faatv sieqv cai zong yaac se leiz sic ziouv fiuv nyauv. Jaa muonh yaac se dauh zaangc jaa-fin horngh hiaang weic zaangc siu hiv ziouc ndoqc mengh hungh yietc hiv ziouc ndoqc suiv wienv m'buo linh kuaai diuv zaangv liouh lih yaac se nguaaz naai gu huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyanc zingh hungh buonv saeng daauh. Longh lienh yaac se nzoih maaz, daaih zorc nzoih yuoqc nzoih ziv jienv naaic daaih sorv yietv tong uix, dongh guei yaac se ih daaih, diuv sic, ih zieqv duqv in duqv mbuoqc zaanv lorqc yietv ndongh yaac se jaax-ziouv. Zaanv lorqc yietv, bungx jitv yaac se bungx jiex bungx hiong yaac se bungx orv caux daauh mv duqv njormh zoux mv haih kitv beic mv duqv kitv suiv mv diemv mv ziangh yaac se naaiv sin zong muoz qaqv duqv zong muoz neic yiemc liuz jiem ninh jiem fuqv ih daaih leiz sic zieqv. Yaac se naaiv 58 yaac se ninh mueiz yaac se 57 yaac se 58 ninh dauh 57 yaac se ninh mueiz youz ziex maaih zoih maaih nzueic zorqv yaac se maaih zorqv nzueic youz maaih youz mienh muoz yaac se faaux doic gaengh dingh fiev yaac se tin daaih yaac se fiev ziouc zorqv buoqv mengh hungh mienh daaih suiv mienv biaa gu linh daaih tin zaangv liouh lih nguaaz lorqc nguaaz naai gu huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyanc zingh dingh fiev yaac se naaiv hungh gu se mengh dingx fatv taaix yaangh taaix yiem se longh lienh nzoih maaz gaengh laangc daaih taaix yaangh taaix yiem taaix baeqc se sing guon siang weic dongh dauh catv weic sing guon zaux taux Yie laengz zeix jiem, yie laengz zeix guv, zeix bien, zeix zeiv, zeix hlauv, zeix zinc, zeix wuoqc, zeix maaiz, zeix korng, zaux taux yaac se tien nzong jong guv zeix nueiz, fin zaang yaac se zaux dorngh fin zouv zaux horngc yaac se jaa-fin, dorngh sin buonv maiv fin bien zaux taux yaac se nyouz nyienh, sang bien se zorngh dauh zorngh mueiz, nyouz nyienh sang bien zorqv nyungc, saaux yaac se naaiv ziouc daaih muic jaa-fin ziouc se faatv guien, hnangv nzunc ziouc dangh mv sai yaac se jaa-fin ziouc se faatv aengx dangh, haaix weic yaac se sing guon zaux taux haaix nzunc ziouc haaix wuonh faam wuonh cien mbaeqv hmz wuonh, gong-zoh zaux gong-zoh, dangh zaux wuov yuonh ziqc zaangc yienh nyaah sac ziex zaux tong sorc, yiem bien yienh mbaeqv lorngh bien yienh nyienh suonv muonc dorh daaih zorqv bien yienh wuonh, bien yienh mbaeqv, zaux yienh ziouc daaih deix nyei wuonh zaux fun sorn zorqv mouc daaih faam muonc zaux taux. Fin zaang yaac se zaux hungh zaux zungx yaac se nyutc yunh tin yaac se daaih hungh, nyutc yunh yaac se daaih zungx, yiem tin yaac se daaih hungh, tong tin fiuv weic guv doix biauv fuqv yaac se daaih hungh, biauv zorngh yaac se daaih hungh, Yesu daaih faam hnyangx in yaac se fin zaang zaangc lauh zaux jienv ninh nzuonx mbeu daaih faam hnyangx in daaih bien zingv su zingv zaang se fin zaang yiem leiz sic sieqv mbuoqc nyienh, buonv sin daauh zaangc, siangx weic dongh dauh se sing guon, zingv zaang dongh hungh se aqv yietv weic siangx weic taux lorqc dongh dauh sing guon zingv zaang, naaiv bung bingv dinh hov, naaiv bung bingv dinh hov, siangx weic taux lorqc naaiv dauh sing guon zingv zaang, si faang gaengh sien jiem, siangx weic se taux lorngh, si dauh sing guon zingv zaang, baav faang nyiemc bueix suiv, siangx weic taux lorngh se dauh sing guon zingv zaang, zong yaang, zong yaang muoz jiex tuv, siangx weic taux lorngh se naaiv baac dauh se zong yaang dongh dauh se sing guon, zingv zaang, zingv zaang se yietv leiz taaix yaangh, youz leiz taaix yiem sing guon, cingv gorngv mbuo ndaauh se zingv zaang, zingv zaang leiz sic zieqv buonv sin daaih se dorngh sin muonh se sing guon zingv zaang ninh zong hlauv sing guon, zong nyuoz zong zingh zong hlauv sing guon zingv zaang ninh zong se borqv maengc, borqv maengc sing guon zong nyuoz zong zingh zong se hlauv maengc, borqv maengc sing guon zingv zaang ninh zong, houx maengc sing guon zong nyuoz zong zingh zong houx maengc sing guon zingv zaang ninh zong zeix jaa zeix uv sing guon, zeix jaa zeix uv yaac se zeix cai zeix doix zeix naamh zeix nyouh zeix fun zeix faqv sing guon zong nyuoz zong zingh zong zeix jaa zeix uv zeix naamh zeix nyouh zeix cai zeix doix zeix fun zeix faqv sing guon, zingv zaang ninh zong zeix ngongh zeix maa sing guon zong nyuoz zong zingh zong zeix ngongh zeix maa sing guon zingv zaang ninh zong zeix nyanc, zeix nyanc zeix zinh zeix jiem zeix buv sing guon zong nyuoz zong zingh zong zeix nyanc zeix nyanc zeix nyanc zeix jiem zeix buv sing guon zingv zaang ninh zong zeix yungh waac-fuqv bueix dorngh waac-fuqv bueix sing guon, zong nyuoz zong zingh zong zeix yungh waac-fuqv bueix dorngh waac-fuqv bueix sing guon, cingv gorngv mbuo ndaauh zingv zaang se yietv hliepv. Cingv saang ninh zong taaih suov sin guon. Cingv saang ninh zong taaih suov sin guon, zong nyungc zong sic zong taaih suov sin guon. Cingv saang ninh zong nyic muonh baac huv sin guon, zong nyungc zong sic zong muonh baac huv sin guon. Cingv saang ninh zong forng muonh se baac huv sin guon, zong nyungc sic zong baac huv se nyic muonh baac huv sin guon. Cingv saang ninh zong hieh wuonh heuc mbuonv sin guon, zong nyungc zong sic zong heuc wuonh baac huv sin guon. Cingv saang ninh zong nyiec ninh ziqc jiex yaac se morc dorn morc naaic sin guon, zong nyungc zong sic zong kuv deix nyaanh sin guon. Cingv saang ninh zong, cingv saang ninh zong dorng waac gueix yongh waac, dorng waac gueix yongh waac se gueix sin guon, zong nyungc zong sic zong dorng waac gueix yongh waac gueix sin guon. Mienh mienh yaac se ziqc ziouv ziouc ziouc meih aqv, ziqc ziouv ziouc ziouc meih zaang. Hnangv weic se sin guon. Maiv saang yaac se naaiv ninh zong taaih suov sin guon, zong nyungc zong sic zong taaih suov sin guon. Cingv saang ninh zong nyic muonh baac huv se sin guon, muonh baac huv sin guon, zong nyungc zong sic zong nyic muonh baac huv, sin guon. Cingv saang ninh zong hieh wuonh heuc mbuonv sin guon, zong nyungc zong sic zong hieh wuonh. Yie ninh nyic fuix ih daaih ninh dauh duqv doic. Yie mengh dongh zaangv yaac se mengh duqv jaa duqv lorqc. Saang yaac se leih sic jienv jaa zinh dauh biu jiu zorc buov yaac se nyiuh zoih se teix naanc. Nyiuh zoih teix naanc zuqc wuonh zuqc maiv, zuqc fangx zuqc qaqv zuqc tov. Maaih deix nauz, maaih deix haaix nyungc ga'naaiv laaix, maaih deix mienv mv kuh zoux mienh mbaeqc. Ziouc se faix eix yaac se sin daaih ngorc ndongc faix zingh, ziangx weic dongh dangv caqv se guon dorngh sin buonv fin bien, hnangv weic hungh se yiem liepv. Yiem yangh sai-diex weih en zuqc zuqv jaa-fin weih ndaauh nzuonx mienh se naaiv biu jiu zorc buov. Nyiuh zoih yaac se deix naanc, nyiuh zoih yaac duqv deix naanc se yaac heuc hlo hnoi biu jiu yietv zorc dorngx duqv muoz zinh muoz maanc ziqc zorc zorc buov yietv binc dorngx duqv muoz zinh muoz maanc ziqc binc. Hnangv yietv tiuv liuz, buv hmei laangh liuz yangh liuz setv faanh zuqv nzuonx zaeng, ndaauh daix bengh zingh siouv daic maaih zeic hauh guangc wuonv ziangx hnangv hnangv dongh zingh zingh zong maaih jaav jouv zong maaih leiz. Qiex mbenc yaac nyaanh qiex suiv yaac ndiem. Orv, se naamh zuov njiec siouv zuov yiem yangh sai-diex qiex diuv yienv nyungc jouh nzuonx yiem yangh sai-diex zien doic guaav daaih hlo doic se ziouv jueiv se fiev faanv zaangc njaaux zong njaaux maaih tien niv dingh neiv nor siqv. Zaangc njaaux yaac se zong njaaux, hlaax njaaux yaac se sai-diex, cin-cin yaac se si. Mungh huv duqv nziec ciangv beng sun jiex sun luoqc beng jiex luoqc beng. Diuh jiuh zorc fuoqv yiem yangh sai-diex se guan wuonh guan mbaeqv, zoqc wuonh zoqc mbaeqv, duqv wuonh duqv mbaeqv yiem yangh sai-diex. Jiex hiuonx ong mbuo zornv ndaanh leiz se faatv saaux, yie mbuo zornv ndaanh leiz se faatv ceix si naamh zien doic faatv dangh zingh njaaux leiz faatv zorc yietc njaaux bienv faatv dongh sopv diuv leiz faatv ceix. Zeiz yunh zuqc faatv jiem zeiz meih leiz faatv sou hnoi ndaanh leiz faatv zuqc caux faatv ziqc faatv zong dangh faatv jing. Jiex hiuonx si naamh caqv sai si yietc bienv njaaux haaix njaaux leiz sai bienv faatv zanc bienv faatv sai. Orv, sai naamh yaac se jiouh hiuonx yiem yangh sic mbuv weih daaih nzuonx cuonx ih daaih maux yietv nzoih yietv nzuonx yiem jaux cui heng. Sengx jaux yaac se goiv waac yiem jaux buv waac si naamh buonv sin daaih zorc cuotv daaih faanh sin caux baaix. Jouh gorngv jouh juqv zienh doic guaav daang hlo doic diev faatv yaac se zaangc njaaux zong njaaux hatc njaaux yaac se sai-diex jouh tien tien eix jouh div div lengh zaux si zaux biouv ziqc wuonh ziqc mbaeqv. Tim laangh nziv maengx mbeu laangh yaac se douc henv yiem yangh sai-diex weih en zoux zieqv zeiz se faatv saauc jaa-fin mbaanh. Saa cie saa baaix yaac se jouh gorngv yaac se jouh juqv naaiv yaac se saa zaam jouh tien tien eix jouh div div lengh jaax si baac caa jaax si baac corc. Mv buatc zaanv mah buatc nyei. O zaamv njuonv yiem yangh sic mbuo siangv cie zaaux o siangv maah bueix. Yiem guonx heuc liuz gorngv jiex sic sueih, saamv sueih wangc mauv sic sueih zuqc lengh. Zuqc sic mbuo oix cueiv nyic saamv baav gorngv taanv muc mengh nyuv luv zongh muc huoqv baav maux cueix. Sic naamh muc zic gorngv jiex sic hueix. O tien siangv luv yuonh mbaaix maaz hiv. Deix haaix sueih siemv mouz jiem nyuuh loz nzuonx lorz mouz yie guinh maaiz cuotv ndiev gan jienv yie mingh cuotv ndiev gaengh ka'lauh. Guaix jienv mingh se gorngv. Meih an jienv laaic nuqv mingh mbae. Yie meih guaix yie cuotv naaiv se wuonh toi duqv. Mv buatc lorqc, buatc nyei. O mingh ceix wuonh toi ceix mbaamh daaih, yie ceix mbaamh daaih bienv guv ndoih, yie ceix guv ndoih mienh zienh la'kuqv kuv jouv sengv mongx tien loz-hnoi zungv ngorc feix. O nyic ceix wuonh toi ceix mbaamh daaih, ceix liouh mbaamh daaih bienv wuonh toi, nyic ceix guv ndoih wuonh toi mienh zienh la'kuqv kuv jouv sengv mongx tien loz-hnoi zungv ngorc feix. O saam ceix wuonh toi ceix mbaamh daaih, ceix liouh mbaamh daaih bienv guv ndoih, saam ceix guv ndoih wuonh toi mienh zienh la'kuqv kuv jouv sengv mongx tien loz-hnoi zungv ngorc feix. O siang ndoih yietv wangc, zong ndoih nyic wangc, haaix ndoih saam wangc, jiex sic baac jaax siang zaamv baav guaix. Haaix zaamc miev zengc nzoih sic miv sic tongx tongx biangh fuqv miev lengc siang ziouv nyiemv ndaaiv nziqc faanx mengh zingh ngorc feix. Dorh cuotv naaiv. Njang daaih wuov. Njang. Njang nyungc điện thoại njang maiv. Guaix nyei. Guaix maah. Meih yie mingh maaih datv nyei, bun ninh mingh, mingh njang wuov. O yie se mengh gorx hiv hoic hoic, daaih hoic haaix gaix div muonc div buv hoic. Daaih hoic haaix gaix div muonc div beng gorngv div muonc guanh sorv leiz jiepv sic hoic, jiepv sic loz hoic. O nyic se mengh gorx hiv hoic hoic, daaih hoic haaix gaix div muonc div buv hoic. Daaih hoic haaix gaix div muonc div beng gorngv div muonc guanh sorv leiz jiepv sic hoic, o jiepv sic loz hoic. O saam se mengh gorx doz gong nzoh, siang gaix gong nzoh sic buv lorngx. Sic naamh ndaauh daaih jiem kueiv aamv o, mbaeqc saau horngc diex jiem nyic sengx orn. Siang gaix baav ziqc haaix gaix nziv weih ndaaiv nziv jiv liangx yuonh, jiv liangx yuonh. Weih mbaamh faaux daaih yietv ndongc gaav ziqc jiem nyienh hoic div fuqv div bengx hnaangx daaih hoic dien muonc daaih hoic div fuqv. Laauh nyienh muonc zaeqv guaix luv cuonx guaix duqv porv guaix saanx. kaux lengc sengx njaaux lengc saan daanh. Mbaam gau njaaux yaac se dimv fiev, sengx njaaux yaac se laengz fiev, yiem bun yiem jauv siang seix nyungc daaih zuqc jongc. Ceix zoix bienx tien yuonh muc sanx zaah wuonv nguaaiv nguaaic hingh juov hlaax sengx tien taaix zorc meix hiaangx. Saan faanx yaac se ceix zoix gaax sienx horpc hiaangx weic siang yaac njaaux daaih nqoi liouh ndingx waac naaiv guv haac mingh zaaux. Zongc sanx zongc sengx zongc weic sanx lengh horpc luv zongc sengx gorx nyienx huaanc lauh ziqc zoix huaanc zoih ih jongc. Huaanc huaanc zoih lorz gorx daanc tengx yietv meih gorx ndongc nzic ceng sengx ziqc nyienx zepv zoih wuonh toi ndaauv siang. Ceng caanv yaac se sienx tongx fuqv muc corc saangv nyutc mengh i zieqv buv mengh yiem fuqv dengx gaax i zieqv. Meix lengx lengx guei lorh wuonh toi dangh seng joux nzengc i zieqv lienv lienv guei lorh wuonh toi dangh seng gorx ndaanx nzienx dangh seng joux yienx. I zieqv o nyutc mengh i zieqv yaac se miv ziqc seng zaaux guoqv hiuonv miv ziqc seng hienh guoqv zaaux. Daanh sic seng doqv jinh cing ngaanc naanc daaih liz gorx liz jingh daauv sienx guangc sen yangh ngaanc fuqv. Maiv fuqv lengh dongh laangh gaax. Ziouv henc yaac se wuonc taux aqv, jaax ziouv siouv qiemx. Fei zuqc muonh lauz cuotv fim yaac se fiuv jouc zorqv fuqv. Dorngh tin yaac se jiex jouc zorqv fuqv dorngh deic, dorngh tin fiuv jouc dorngh deic zorqv fuqv. Jiem nyatv sorc cing i mengh ndongc nziv daaih taux jaax ziouv ei sai faatv njaaux. Taux mengh nyutc daaix guv joux yaac se yaac haangh aqv, yaac se yietv nzoih yietv nzengc, yietv mienh ih liuz yaac se geu norpc se yietv yienc jin zeiv nyaanh zinh yietv mienh ih liuz geu norpc siec cie, yaac se nyaanh longh linh nzoih maaz, siec cie siec diuh 129, siec cie siec diuh 60, siec cie siec diuh 36 buonc. Geu norpc yaac se siangx sengx nyutc daaix guv jongx mbaih mengh zengc jinx, horh sic heuc sic jitv sic nzaanx sic nyutc daaix guv jongx se zipv laaix, siec cie longh lienh laangh hoc doic bieqc faatv. Zaangc njaaux zong njaaux haac njaaux, cin cin yaac se sic yie, maanc maanc yaac se sai-diex. Sai naamh yungz faatv sai-diex yungz leic, sai naamh aengx faatv sai-diex aengx sengx. Sai naamh maaih mengh sai-diex maaih nzunc. Tim laangh nzipv maengc mbeu laangh douc henv yaac se zinh zeiv nyanc zinh. Yungz hoz sic naamh buonv sin yaac se daauh zaangc geu norpc yietv cie longh lienh nzoih maaz. Yietv cie yietc diuh 120 buonc, yietv cie yietv diuh 60, yietv cie yietv diuh 36 buonc ov. Nyutc daaix guv joux yiemh yaangh sai-diex. Mienh mienh maaih buonc six singx maaih mengh nqoi siouv zipv laengz nqoi siouv zipv norqc. Nyaanh zinh daamh duqv mingh nziangh daamh duqv yangh jaux torqv haaix taaih yaangh. Mv gaamv dorh binc kuaix maaz yaac se dangh laangh yangh jaux yaac se zipv laengz zinh zeiv. Sengx jaux zipv norqc nyaanh zinh yiem bun yiem jaax yiem gaux zinh ziouv. Zaangc siangx tien ndengh. Youz aac sic zaux naanc biauv in njiec ziv bouc jiex jiv siec hiuonx dangv daaih benv taanh qiex cuqv zaux naanc wiangh biauv njiec jiv jorx in njiec ziv civ hiaangx jin njiec. Mbaeqc cuqv aac cic njiec jiex mbaeqc tongh aac benv zuqc zorc ziv jaax sic. Mbaeqc sic aac cic siex mbaeqc aac li suqc ziev yuonx njiec. Mbaeqc waengc aac yuonx njiec waengc aac sic jaax ngaanc njiec sin ziv zueiz zienx hinc siex mienh. Sic baac siex li suqc ziev yuonx njiec wangc aac siau cuqv aac sien njiec sin ziv zueiz zienx hinc siex mienh. Orv, jaax ziv yuonx siex bux yuonx siex, jaax ziv yuonx heuc yuonx siex jiem nyietv hmz sai dorngh mengh nyutc daaix guv joux siex cuotv 10, 15 se 17, 18 se siex yangh bux yangh jaux dorngh mengh nyutc daaix guv joux. Orv, jiem nyietv jiem se ih daaih geu norqc yietv yiemc zinh zeiv yietv yiemc nyanc zinh siangx sengx nyutc daaix guv jong waanh yietv waanh nyeic gong nzo loz buon zengx faatv ziangx hoz saam lorngh caqv seng siev meix jiem ndongh nyutc nyouz. Waanh muv niangh niangh lueiz zuv ciaa saang daaih daaix taaih yiem taaih yaangh taaix baeqc yaac se fingx guien, yaac se naaiv yaac se goiv baatv goiv maanc goiv nziez zienc ziv ngaanh nzienh. Yaac se naaiv goiv baatv goiv maanc jaiv naanc mbiaangx biuv yietv hamh juoc yiem yaac se yietv zeiv, yaac se 36 siex muonh yietv ndoqc yaac se goiv baatv goiv maanc. Yaac se wuonh sou wuonh zorngc saaux siangx dien ndengh maanc dorh haav ormx suiv dorh muangh muangh dorh yietc pitv, jaav yietc pitv dorh yietv waeqc, jaav yietv waeqc dorh yietv zux, jaamv yietv zux siouc yietv zux timc yietv siangx tien ndengh bienx jaav bienx louc mv duqv bun hieh zienh orqc gueiv daav caangv wuonh sou wuonh zorngc. Mv duqv zipv lorqc yaac se ziouc se naaiv wuonh sou wuonh zorngc dorh mingh yaac se jaiv zoih jaiv naanc wuonh sou wuonh zorngc goiv baatv goiv maanc. Nyaanh zinh yaac se daamh duqv yangh jaax zipv laengz zinh zeiv sengx jaax nyutc daaix guv jong zipv norqc yaac se yiem jaax zipv laengz yaac se goiv baatv goiv maanc. O, biouv wuonh biouv wuonh ndeic ndaauv, baac gamh hoic fongx sienx duqv, baac gamh hoic duqv sienx fongx. Biouv wuonh biouv wuonh ndeic ndaauv, batv maanc caax haaux, youc paav maanc dorh haav orm. Suiv dorh muangx muangx duqv zongh mongh longx, dorh siangx yietv piv siouv haah yietc waeqc. Kaux mongh jaax saang siv mbuo zaauv ceng orn. Juoz ndaauv cengx yuonh nzaanx nzaamv hiv m'siv ndaangc ndaangc zauv biouv leiz, zauv biouv zauv siev zauv yienx leiz, siangx tien ndengc, siangx tien ndengc, mv jaax mangc mueiz buov diuh hungh sinx an naaic congx daaih mienh. Diemv nzuov huov sic nzienc, yiem jaax laav laac li, li nzienc, yiem zaangv huov huov sic nzienc, tien siangx yaauc yuonh coc daaih sueiv, li zongh yaauc huov huaax daaih nzienc, yiem coc sueiv sueiv coc nzienc, yiem kuv muonh nzienc, ziqc huov huaax nzienc huov hongx hongx, yiem daaih jienv huov sic longx, mbaeqc yaac yiem daaih jienv ceng loix huov, yiem daaih baav baav jienv loix congx, laac laac li li laac nzienc, yiem daaih jienv huov sic nzienc, yiem daaih jienv ceng loix huov, yiem daaih baav baav jienv loix nzoih, laac laac li li laac nzienc, yiem daaih ziqc daaih nzienc. Zong biouv gong nzoh li wuonh zengc, li wuonh zengc, zuqc sic yuonh song, buonv sic yuonh song. Yuonh song yaac se tuix zoih jaiv naanv mbiaangx biuv yietv haamc juoc yien yietv zeiv 36 siex muonh yietv ndoqc goiv baatv goiv maanc goiv ziv zien zic ngaanc nzienc longx lienc nzoih maa. I cie i ndiouh yienc baav nyic saac faanv luc saac faanv saac saac luc faanv zien ziv baac maa gorngv li li lienh lienh. Lueic lueic soqv soqv siangx tien ndengc, siangx tien ndengc, song nzienc song maa song doz guv guonh noic, song sengx song biouv song siex song yienx song doz nyunv wangc ndengc, nyunv wangc ndengc. Weic mba'm gaav zic jiem nyienh jiem sic guai gaax mienh guai gaax deix faanh, hei heng mingh. Weic mba'm gaav zic jiem nyienh jiem sic ziouc se gorngv faaux siouc, cih zongx leiz sic zieqv buonc sa gorngv ndaauv siangx. Mbaeqc benx zorc gorngv benx naanc yaac se gorngv daic mienh jiem henv fiuv mienh jiem dauh. Yaac se gaav zic siouv qiemx dorngh tinx jaiv zorc gorngv jaiv naanc jaiv guanh jaiv setv. fiuv jiex ov sorv fuov yongv hoh se naamh. Yaac se gorx cienv zorqv betv naaiv gorx fuov siang duqv faaux gorx li noic. Duqv yiem li ndaauv 24 wuov ei guanv setv fuov siang yaac se gorx mbaeqv lomc doic jiv wuov ei yaac se gorx yongv hoh se naamh. Jaiv zoih yaac hiv, jaiv sen yaac heuc, jaiv guanv yaac hiv, jaiv sen yaac haangh. Hoh hiv dongh zorqv zengx oc, maengx huoc jiex jaax sic laauh lengh. Mbaeqc baatv gaih laauh lienh yaac se gorx guaix, mv wuonh nziex guaix zauv faanx faanx, yaac se gorx jiem nyetv mbaeqc jiem nyetv. Jiem nyetv se gorx dorngc sic dorngc tien dorngc diqv gaih ov nziex mouc orqc guaix zeiv muc loz faanx jaiv aqv. Mbaeqc mouc naanc guaix ov jiepv aqv zongh yaac se gorx yaauv naanc tuov li saanx. Yienc weic nziex mouc loic nzenx jauv ov mv sic gaih aqv tuotv mv sic gaih songx zeiv muc loz faanx jaax ziv yuonx gaih buc yuonx gaih. Yuonx heuc yuonx gaih yuonx lic yaac buc yaac jaax hungh sai dorngh mengh nyungc daaih guv jong jaiv nduqc daaih juoqv jaiv aqv. Gorx tien njouh hiv, mbaeqc baaix nyienc cuotv nanv wangv cin loz ciouv. Nyei saeng maengh gorx hiv yuonx yuonx, zaux zoih zaux naanc siangv tien muonc, zaux zoih zaux naanc tien muonc hiv ov baaix nyienc cuotv nanv wangv mbaeqc daav tuonh loz yuonx wangv hiong yaac se mouc zeqv yaac se mouc zeqv yaac se mouc zong yaac se zuqc ngorc mv fungx taaih ziangx naaiv fingx ga'letv cengx. Yangh buc yangh jaux gaax hiv lorh dorngx yaac se njouh ndaauh sengx jaux gaax hiv yiem tien lorh dorngx njouh mueiz forv dingc lorh dorngx njouh mueiz mv forv lorh dorngx njouh ndaauh. Yaac hiv mouc weih mouc zong mouc zeqv yietv nzoih yietv nzengc singx. O, tien siangx hoic guangc lorz fuc ni, dix haaix hoic guangc lorz suv niangx, tien siangx saangx hoic guangc hnyangx saangx faang, nzuonx yienh guangc jienv zong yaangh, nzuonx mbix guangc horngh wuonh hnyangx, nzuonx gengh guangc taamv wuonh siangx, nzuonx duqv guangc saangx wuonh siangx, nzuonx juqv guangc siangx nzuonx hnaangx, nzuonx jorx guangc dangx longx, nzuonx guangc guangc liangx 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 guangc mengh cingx cingx laangz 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 cingx cingx siangx saan daaih jienv loz. Hnyangx sueih daaih jienv nzuonx loz haaix orv nzuonx ndauh gong dengc tien ndorm nzuonx mingh mborh dengc tien ndengh. Dongh cor ih daaih mouz nyienh daaih ni hoic guangc jienh nyienh m'sic hoic guangc yaac hiv diemv duqv yaac hangx cing cing laangh laangh, laangh laangh cing cing mborqv horh hnyangx siangx lorngh yangh buv yangh jaux yietc se naaiv cing cing laangh. Zaangh gaaix wuonh waac sic gaaix wuonh ziangx hiong mongc orv mbeix hiong sienx. Muoz guoqv gorx gaax zic yaac se gorx siaaux hiaangx fuqv nziv mv longc sic maengh nzox guoqv gorx zaax ndorngx tuv div taaix zuqc yaac se gaax sienx mv zongx wangc mv zongx ziangx saa nyic gorx zienh gux sie meih gorx baac. Taaih hiaangx taan morc guoqv yinh jaa hiaangx linh gorx linh zaaix yinh jaa cin. Yuh gorx wuc morc zaaix yinh jaa wuc yinh jaa cin linh wuc fong wuc fong buv qiv laangz wuc sueiv buv hinc cuonh. Fong yaac qiv laangz sueiv yaac hinc cuonh. Saa sic saa taan taaih hiaangx taan po longh po longh. Yuoqv caanv yaac se daaih faam weic siangx weic njiec muonh yaac se sai dauh luv nzaangc sai dauh yaac se seng bun zuqc sic yuoqv caanv bun sic yaac se yuoqv caanv. Yuoqv caanv yaac se daaih feix weic yaac se wuonh hnyouv yaac se baav dauh yaac se seng bun zuqc sic yuoqv caanv yaac se bun sic daaih faam zingh bieqc naaiv. Gu guei faah haiv duqv deix naaiv. Gu guei faah haiv li nyih maanc nyienc maaz nyienh teix doic duqv sic yuoqv caanv bun sic yuoqv caanv daaih yiemv tamv lorqc. Baac gaamv yuoqv caanv baac gaamv zaux siangx daaih sic yuoqv caanv siangx weic daaih njiec muonh hnaangx daaih sic. Yaac se wuov yuoqv daaih yuoqv caanv daaih yuoqv daaih daaih cietv weic yaac se porv buonc yaac se seng bun Zieqv siangx daaih yietv yuoqv caanv daaih nyeic, zieqv siangx daaih nyeic yuoqv caanv daaih faam, zieqv siangx daaih faam zingh bieqc duqv siangx yaac se duqv nzunc yietv liouh. Zaux naanc yaac se zaux fingx yaac se duqv nzunc yietv liouh. Gu guei faah haiv li nyih maanc nyienc maaz nyienh teix doic duqv sic yaac se yuoqv caanv bun sic yaac se Yaac se siangx weic zong daav caanv weic seng guon zieqv siangx yaac se daaih yietv, se fuqv siangx daaih yietv, zieqv siangx daaih. Fu-guei paan haiv lingh nyingh maanc yienc maauh nyienh tei doic yaac se zieqv qiv yaac se siangx weic zong baav camv weic seng guon. Jiex nyei jiex sic ih daaih yaac se naaiv yangh bun yangh jaux yaac se fuqv siangx yaac se oix daaih naaiv yaac se duqv nzunc zaux naanc yaac se zaux fingx duqv nzunc yietv liouh. Ih ndiux yiem gen zeiv bun zeiv biux, baac duqv yietc corc ih corc yiem gen zeiv bun yaac se zeiv zorqv baac duqv yietc yiem gen yaac se baav zinh yaac se daaih zaux jienv baav zinh daaih i bungx, jienv baav zinh cunx i bungx yaac se zinh yietv zuqc. Mv bun hnoi nyienh daanh siux, mv bun nqoi kouv yaac se daanh zaang ov, mienh mienh. Siqv singx yaac se siouv zipv laengz. Nqoi siou yaac se ziouv norqc, mv se zipv. Buoqc mbaaih yaac se siou norqc, mv se siou laengz yaac se daaih yietv cunx yietv daaih yietv. Buoqc mbaaih siou laengz daaih goiv baqv goiv maanc tipv sou tipv zoqc. Siou laengz daaih faam, cunx yietv daaih faam zinh binc yiem yaangh sai diex dorh mingh wuonh sou wuonh zoqc sic fuqv gong-zoh wuonh jauv se yienc jauv bienv louc dorh se guaan wuonh guaan mbaeqv guaan fingx guaan songv mv bun hieh zieqc guei daav caangv wuonh sou zoqc se dorh mingh yangh ziou dongc daauh haanz dongc yangh ziou dongc mueiz dorngh buang lengc sianx hinc hanx yaac se leih daauh. Dorh mingh yaac se oix daaih guaan wuonh guaan mbaeqv guaan fingx guaan songv guaan juang guaan naaic. Zinh zeiv nyaanh zinh longh linh nzoih maaz, yietv cie yietc diuh yietc baeqv nyic ziepc buonc, yietv cie yietv diuh yietc ziepc, yaac se 30. Mbaeqc nyic sengx mbiac se saan sengx mengh gorqv hiv yietc lienx lienh, baaix ceng gong-zoh haah ndaanx nzienx, nyiec zeiv gong-zoh loic nzuonx zaaux, sic zeiv gong-zoh loic zaaux ziangx. Morc paax wuonh sic hiv zinh lorh, tongx doz yaac se gorx mbiaangx horc ndienh siangx hiv guanh wuonh. Guanh daav saeng wuonh loic huv maengx, guanh daav zienh wuonh huv baengx saanx. Zong sengx wuonh sic lorngh joux aqv, zong sengx wuonh sic lorngh njoux baengx. Buv orn baengc naanv tuov lih loz saa. Mv fungx ga'leiv cengv yaac se duqv sic. Yaac se mingh nziaauc gaax jouh, mingh nziaauc gaax luoqc, tongx hnoi tin nzangh dongh zong maanc nzangh yunh mouz, tongx hnoi tin nqaeqv yaac se tongx hnoi dongh. Nyiemc nqaeqv aa nqaeqv, seng nqaeqv, sui nqaeqv, fungx guoqv aa tongx guoqv aa fungx guoqv ndaapv tongx guoqv ndaapv. Fungx guoqv hiuv tongx guoqv hiuv, fungx guoqv lingh saa jaiv beih dien baaux horc youh zong jaiv gaax zaang baac maa haac jaiv gaax zaang lingh nyic guoqv horc youh. Gaax niuh se gaax ngorv daaix lorh youh ndaauh, gaax ngorv daaix lorh youh nyic youh ndorpc yaac se zuqc haeqv zuqc jingh yaac se zuqc hnyangx nyienh haeqv aengx haeqv. Lingh haeqv cuiv cun yaac se baeqc biuv cuiv cun zuqc ndorpc zuqc haeqv yaac se zuqc jingh yaac se zuqc hnyangx tongx doqc. Yaac se oix daaih yaac se tongx doqc ziqc longc yaac se dorngh buang lengc siangx hinv hanx guan wuonh guan mbaeqv ziqc longc se. Mbaeqv taaix loz sengx guei wuonh guei mbaeqv, taaix loz sengx. Mbaeqv se aa, taaix baengh fatv ziangx tien loz cuotv, taaix loz sengx. Jiepv hiv jiepv weic mbaeqv tien loz. Orv, saa naamh yaac se cai baeng yaac hiv fatv ziangx yaac. Gaaiv corc yaac yangh jaax, gaaiv corc yaac se camv loz guanh aqv. Da'mauh dangh jauv. Liuz aqv, buov zamv daaih buov liuz zeiv. Zamv yietc guanh, torc yietc guanh, sox yietc guanh aqv. Zunh zunh liuz ceqv jai liuz mbaeqv. 24 weic guanh sin, dongh weic guanh sin. Ninh mienh maaih buonc sin, sin maaih weic ov, mv maaih haaix nyungc dongh dauh, mv maaih haaix sin guei, mv maaih nyungc dongh dauh haaix sin bun wuic. Jaiv guanh yaac ndutv jaiv sin. Nguaaz lorqc bung huaang wuov zipv daav zuqc nyei sin, siou laengh nyei sin aqv. 20 weic, feix weic sin, naaiv duqv ziux. Siou laengh nyei sin, naaiv bienh zaangv nyei sin, bienh zuqc siou zuqc siou laengh nyei sin, siou laengh. Yiem yangh mv gaengh mbienv. Maaih nzaangc ninh yangh, maiv nzaangc yiem. Mbuo nqui ninh kuaaz duqv zaangv mv gaamv siou laengh, siou laengh bung huaang mueiz diqv beic zeiv nyei sin, siou laengh se nyic ziouv, feix gorx yietc se yiem. Sin, kuv ziux, siou laengh se bienh zaangv bienh se zuoqc liuz ov, siou laengh zeiv nyei sin. Siou laengh daaih faam zuqc jiv, daaih faam zuqc ginx, yangh jauv siou laengh, yiem jauv siou laengh, zeiv. Yangh jauv nongc dingh guei goux, singx jauv nongc singx guei jong, yiem jauv gorngv haeqv gorngv loqc gorngv maaih gorngv jeiv. Yiem kuin daaih yietc sin, 三，大赛拜拜，一三九四，一双大赛杜矿，九座矿，大杜土，一杜路，大欧阳桥一子啊，你就。 Se mbuo huaax yaac se siax si baac cai, si baac cau aqv. Sengx jaax yaac se leiz saeng guv eix yaac jaax ceqv bienh. Yaac se yienh wuonh yienh mbaeqv, yaac se hungh jai, yaac se oix daaih duqv faan li nueic baeqc buc, yaac se jiem youh zienh zou faix maaz yaac jaax sic naanc ceqv bienh sengx jaax sic mbuo huaax. Yietv nzoih yietv nzengc yietc mienh ih liuz dorngh mengh nyungc daaih guqc jong ziouv zoix wuonh toi ndaauh siangx yaac jaax ceqv bienh aqv. Yaac jaax sai naamh m'seix ceqv bienh sic mbuo huaax yietv nzoih yietv nzengc siax sic baac cai yaac sic baac cau. Qiemx ceng dongh fangx coqv njoux saanc, youz ceng gorngv coqv njoux ciqv nyic guanh, cuqv njoux bienx muonc njoux camv sic, zuqc youz ceng cuotv njoux muonc gorngv naaiv nyuonh. Yietv baaix gorngv coqv njoux lorngx sic mbuo, nyeic baaix gorngv coqv njoux ciqv nyic guanh, ziex nyetv gorngv maaz gux loic ziemv zongx, saang qiex gorngv maaz mbic muc maaz ndiouc, yaac se gorngv yietv nyetv zongx maaz muc maaz laapv, saam nyetv zongx maaz muc maaz ndiouc, ngorc zoih ngorc jiem yaac se gorngv loic fongc ni, yietv nyetv saam bienh gorngv zaamv ziangh gueic, ziex nyungc gorngv yietv nyetv naamh fongc qiex gorngv bienx ziangx yaauv gorngv yaac se gorngv yaauv nyetv ndaamv guoqv loic. Yaac se saax zieqv yietv fong yietv gorngv zinh zeiv nyanc zinh yaauv gorngv muc gorngv hnangv niouc loz-guon juv ndaatv juv daaix yaac faatv muc faatv hnangv niouc loz-guon juv ndaatv juv daaix maanc daaix sic faatv yaac jutv muc jutv hnangv niouc loz-guon juv ndaatv juv daaix maanc daaix sic juv yietv liuz daaih lorqc hiuv saaux tong tong, mv tong horh ziou mv tong horh nquenc zeiv zeiv tong taaix. Hnangv dongh yaac ziou tong doqc ziqc longc nyouz wuonh mv longc naamh wuonh ziqc longc saeng wuonh mv longc feiv wuonh ziqc longc longx wuonh mv longc waaic wuonh gorngv sing laaix yie koi jienv laaix. Ziqc longc zienh wuonh zienh mbaeqv yaac se zienh fingx zienh songv zienh juangc zienh qaqv zienh laauh zienh leic ninh gaengh faanh doix luqc horpc faanh dongh hiv ngorv zuqv sic nzorng guai. Buonv sic yaac se nzorng guai nzorng guai ndaauh wuonh daav lorqc ndaauh wuonh nzorng guai. Dongh faang daav lorqc dongh faang nzorng guai, naamh faang daav lorqc naamh faang, sai faang baav faang zong yaangh mv faang nzorng guai, tien sic daaih jienx tien sic nzorng guai, dic sic daaih jienx dic sic yaac se nzorng guai. Soqv soqv nzuonx gaax ndorngc, nzuonx njoux ndaauh, nzuonx baengc nyienz, nzuonx buonv saanc. O, jiem ceng naamh faang zeiv faanx yiem, o, hongh jiex yiem aqv, hongh jiex yiem, hongh jiex yiem yiem wuonh toi cuotv, o, huv lorngh ndaaih nziv siou wuonh gueix, ziouc gueix leiz ziouc se faaux siou cingx zong leiz sic ziex ndaauh zaangv faam wuonh. Yietc mbaatv guaax jiex nzei, faam wuonh cietv mbaeqv gorngv hmz wuonh, nduov aengx juov wuonh ziepc nyeic maengc wuonh mbaeqv gorngv li li lienh lienh. Lueic lueic soqv soqv nzuonx gaax ndorngc, nzuonx lueic soqv soqv nzuonx gaax ndorngc, nzuonx njoux ndaauh, nzuonx baengc nyienz, nzuonx buonv saanc, jiem ceng zong yaangh waangh faanx yiem, hongh jiex yiem, o, hongh jiex yiem, waangh faanx hongh jiex, hongh jiex yiem yiem wuonh toi cuotv, huv lorngh ndaaih nziv siou wuonh gueix, ziouc gueix leiz se faaux, ziouc se faaux siou leiz sic ziex ndaauh zaangv faam wuonh, cietv mbaeqv hmz wuonh, nduov aengx juov wuonh ziepc nyeic maengc li li lienh lienh aqv, lueic lueic soqv soqv nzuonx gaax ndorngc, nzuonx njoux ndaauh nzuonx saanc. O, zorqv saauv horpc maaiz youz saauv nyouc, nyouc hiv nyouc weic nyouc lienh lienh, nyouc gueix ziouc se faaux siou cingx zong leiz sic ziex ndaauh zaangv faam wuonh cietv mbaeqv hmz wuonh, nduov aengx juov wuonh ziepc nyeic maengc li li lienh lienh, lueic lueic soqv soqv nzuonx gaax ndorngc, nzuonx njoux ndaauh, nzuonx baengc nyienz, nzuonx buonv saanc. O, zorqv saauv horpc maaiz youz saauv nyouc, nyouc hiv yaac se youz saauv ngaengc, ngaengc hiv ngaengc weic ngaengc lienh lienh, ngaengc gueix yaac se ziouc se faaux siou cingx zong leiz sic ziex ndaauh zaangv faam wuonh cietv mbaeqv hmz wuonh, nduov aengx juov wuonh ziepc nyeic maengc li li lienh lienh, lueic lueic soqv soqv nzuonx gaax ndorngc, nzuonx njoux ndaauh, nzuonx baengc nyienz, nzuonx buonv loz saanc duqv saanc. Zuqc sic yaac se sic guei ndaaih yietv, buonv sic yaac se lauz guei ndaaih yietv, se nzouv guei ndaaih yietv, siou guei ndaaih mbaeqc lengh saam doz gaux ndaauh lorz div dengx yiem loz-yaangh. Taaix loz sengx ziex suqv duqv minc tienv loz-cuonx. Mbaeqc taaix loz-sengx mbaaux laangh duqv minc tienv loz-cuonx. Taaix loz-sengx ziex suqv duqv minc tienv loz-cuonx. Taaix loz-sengx zaangc zaih miev zueiz tienv loz-cuonx. Mbaeqc taaix loz-sengx taaix loz-sengx ciangx sanc baauv minc tienv loz-cuonx. Saah naamh mbeu guiex daaih yietv, saah diex mbeu guiex daaih nyeic, weih en zoux ziouv. Mbeu guiex daaih faam ziqc binc, mbeu liangh yaac hiv, doqc heng yaac mbuih. Faam dangc hoz hnoi zeu se faatv siouc leiz sic ziev buonv sin daauh zaangc. Wuonh maaih yaac se gan sin, mbaeqv daaih gan maengc maaih laangh sorc yungz, buonv sin daauh zaangc mv duqv benx zoih, mv duqv benx laangc. Yaac buc yaac jaax mbeu laangh yaac hiv aqv, douc maengc yaac dangh yietv nzoih yietv nzengc. Aengx dorh daaih doix naaiv. Tin zaang yaac se naaiv zeu sic se faatv siouc cai zong leiz sic diev. Buonv sin daauh zaangc hu hnoi ih daaih yaac se naaiv yaac se benx ziangh. Nor mbuo mienh ding hmei laangh ziqv siouc cingx daaih benx zoih benx laangc jienv yietv. Ih daaih laangh siouc tim laangh, liouc siouc tim liouc, siouc siangx yietv morqv. Tim siangx yietv morqv, siouc siangx yietv nyum. Tim siangx yaac se yietv nyum, siouc siangx yietv daauv. Tim siangx yietv daauv yaac se siouc siangx mouh cin mouh maanc, yaac se si morqv. Tim siangx mouh cin mouh maanc si morqv. Siouc siangx yietv nyum, tim siangx mouh cin mouh maanc, yaac se si nyum. Siouc siangx yietv daauv, tim siangx mouh cin mouh Kunx nyei, kouv nyei. Waac gormx nyei, da'leiz waac waac ninh gormx nyei. Yietc bung jitv deix bung jitv deix nor la'bangh ngaengc. Waac taux ga'naaiv dauh. Waac deix bung. Yie daaih buoqc yie naetv jienv naaiv, meih gaanv deix zorqv buoz buoqc yaac jienv, meih buoqc yie naetv jienv naaiv, nanv jienv naaiv, nungv nungv zorqv cuotv naaiv. Yie meih aengx nzuqc faaux diqv dorn hnangv naaiv, mv kuaaiv ndongc naaiv daaih, mv kuaaiv meih aengx nzuqc faaux ndongc naaiv hnangv. Nungv nzuqc faaux gaux guaax hlang. Taaix jiex i faanv guv haux hlang jiex i siangx doqc tienx. Nyanc mangc gorngv saauv ceng ndoqc danc nueiv ziouv ndoqc ciangx. Hlang mangc gorngv saanv tien gaaix sic lorz gorx jiex maanc nienx. Danc lorz gorx hoic buv mbienc jiem haaix gorx njunv liouh nzuonx. Nyanc saangv ziv baac guaix, nyanc saangv ziv waaic luc ndanc nueiv ziouv ndoqc ciangx. Hiv saax gorx ndaangc loz saauv, nyangv hic gueix yic tienx duaqv. Gorx naetv jienv naaiv, zengx faanx gauh o saanv haac tongx. Miuc se gorngv meih naaiv yie naetv jienv naaiv, naaiv haac duaqv. Miuc se gorngv ziv mingh saapv jih nuoc yie ceng wuonv ziouc ceng o seng. Lengc sic lengc buv gorngv loic laanh, lengc buv lengc buv tienx cuonx. Soqv gorngv soqv gorngv laanh muonc ndaauv siangx, juqv haaix sic jiex hueiv morqv. Mbaeqc yongv hoqc sic naamh, faang dangx ziouc se faatv siouc cic zongx leiz sic ziev. Se dorngh tin nzipv bieqc daaih yienh daaih nyeic, daaih faam yiemc maengx gorn maengx nzutv maengx qaqv maengx naaic liz ndaauv. O o hiv dongh zorqv zengv o maengx huox jiex jaaux sic laauc leiz. Hiv sai yienh nqaauv sienv zengh nqaauv sienv sic duqv huv sic. Zengh nqaauv laav haangh nzuonx sic siangx weic lorh yienh gauh baav zic nyic. Qiex ceng saan ceng zengh faam gaux nziec mor siou guaix zauv faanx faanx. Daaih nzic yaac sic laauc leiz. Orv, ziepc nyeic ziepc sic ih daaih saah naamh dorng mengh nyungc daaih guv jongc tim laangh yaac hiv nzipv maaic yaac dangh faanh ziux yaac wuonh daaih gan sin mbaeqv daaih gan maaic nyiemv liuz yietv morqv zienh zoux faix maaic. Yaac se wuonh daaih gan sin mbaeqv daaih gan gorngv loz wienc maaic gorngv guoqv wienc ziangh fun njiec dongh haaix siou div naaic saah. Yietv zeiv mouz zoi baeqv zeiv mouz naaic yaac bun yaac jaux tim laangh yaac hiv nzipv maaic yaac dangh. Zeiv jaax yiem jaax jitv guiev hoz hnoi ih daaih saah nyienh zingh jitv ziouv nyienh baengh orn. Cin ninh maanc doic zingh jitv baeqv sic baengh. Hnoi saan yaac se guo yinh zunh ngorc mv fongx taux siangx laaix zuqc ga'naaiv. Laaix cengx yaac se caux baav. Gaax hiv lorngh dorc se gaax hiv dongh baav njoux ndaauh mbuo nzuonx yaac se tiex baav njoux niqc njoux ndaauh yietv guonx njoux mic yietv sorn njoux ndaauh yietv nzipv njoux muonz yietv ndiouv. Yaac se gaax zaangc yietv borqv wuic nzuonx yietv borqv nyic borqv yietv bun nyic bun wuic nzuonx sac sac luqc bun zuqc sic gaax njoux bun sic. Jaax-ziou yaac se dorng tin yaac se fiuv jouh dorng deic zorqv fuqv jaiv zoi yaac hiv jaiv naanc yaac haangh zaux fingx ziux wuonh. Ziux mbaeqc yaac se tim laangh yaac hiv nzipv maengc yaac dang. Se daaih guv jongc yaac maengc zengc jin. Tuix wuonh yaac hiv fungx wuonh yaac haangh tuix guaax yaac hiv fungx guaax yaac heuc. Yietv nzoih yietv nzengc ziux wuonh yaac nzuonx ziux mbaeqc yaac wuic. Ziux fingx yaac nzuonx ziux songv ziux buonc yietv cie yietv diuh 60 yaac se yietv cie yietv diuh 36. Yaac se horh sic jouh sic jitv sic nzangc sic nyutc daaih guv jongc zeic ganh zongc guiev zioux muonh fong songc yuoz fiuv jouh zorqv fuqv mv gaamv zongc guiev zioux muonh. Yaac se nyutc daaih guv jongc zeic ganh zongc nzienh nzienh saang zongc maaz maaz haangh zongc nzienh bienx saaiv zongc maaz bienx njiec. Zongc zioux norpc zioux yaauv gong laauh yietc mienh ih liuz giu norpc yietv yiemc zinh zeiv yietv yiemc nyaah zinh yiem yaangh sai-diex. Zienh doic guaav dang hlo doic diev faqv. Ih mengh ndongc nzingx hmz sai yiem yaangh sai-diex zienh doic guaav diuh 120, 60 yaac se 36 buonc. Mienh mienh yaac se maaih singx singx maaih mienh diuh norpc yiem yaangh sai-diex weih ziux jaa-fin. Cunx i bungx yaac se zinh, zinh huaax zeiv yaac se zeiv huaax zinh. Buoqc mbaaih siou laengz buoqc mbaaih siou norpc zinh zeiv mv zeiz horc zinh faah daaih yietv ndongh yaac se jaax-ziouv. Naaiv yaac se zeux se faaux siou sai singx singx maaih mienh. Buoqc mbaaih yaac se siou laengz yaac se singx, yaac se jiex jouh zorqv fuqv. Guv muoc yaac se mengh hiaang siou laengz yaac louh yaac se suiv wienv, m'bui yaac se linh kuaaiv yaac se diuv zaangv. O, haaix gaaix songx sengx gongx nzoz liz wuonc guonc, liz wuonc guonc. Sic nzuonx songx guonc sic nzuonx songx nzuonx songx gorngv siangx se nyunc daaih guv jongc. Waangc yietv waangc nyic gongx nzoz loz guonc zengx faanv ziangh hoc saam lorqc caa seng sie meix jiem ndongc nyunc nic. Waangc muv niangx niangx lueiz zuqv ziangx saang daaih daaih taaix yiemc taaix yangh taaix baeqc fingx bienx. Gorqv nyienx mv zorngc qiex jiem njiec gorqv longc cie ngaamc njiec longx dangv tamh hiaangx yietv zorqv. Longc lienh nzoih maaz baav ciev baav ndiouh yietc baav nyic saau faanv luc saau faanv saau saau luc faanv zien zic baav maaz. Liz liz lienh lienh aqv lueiz lueiz soqv soqv siangx tienx ndorngc. Siangx tienx aqv siangx tienx ndengc siangx tienx ndengc. Songx nzienx songx maaz songx doz guv guonh ndienx. Songx seng songx doz nyunc waangc ndengc nyunc waangc ndengc. Nyunc waangc ndienx siangx mbaaix mbaaix hic. Guv ngorc haaix gaaix gaax zic ndaaih nzic sic jic daaih orn nengc waangc hengx loz hengx duqv. Ih siam yaac se sienx siangx o, sienx siangx yaac se weih mbengh jitv ngaanc nzienh. Nyutc daaih guv jong horh sic heuc sic jitv sic nzangc sic nyutc daaih guv jong longc lienh nzoih maaz. Baav cie baav ndiouh yietc baav nyic saau faanv luc saau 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 zuqc sic sienx siangx buonv sic. Cie siangx yaac se tien ndorm linh. O, youz laamh tien muonc baaix laamh div fuqv daaih hoic dongh muonc baaix laamh dongh muonc. Daaih hoic naamh muonc baaix laamh naamh muonc, daaih hoic sic muonc baaix laamh sic muonc, daaih hoic baav muonc baaix laamh baav muonc, daaih hoic zongh yaangh muonc baaix laamh zongh yaangh muonc. Yaac se daaih hoic yiemc jaux saqv nziec tien muonc. Meix yiemc jaux saqv nziec tien muonc, saqv nziec div fuqv loic sic yaauv nzic ngauh gorx siang ceng. Hiv sic nzic muc yuonc muonc ngauh gorx siang songx. Songx waangc gueix ndienx, songx sengx gueix jongc, songx waangc gueix tien guaan tien hnaav, songx sengx gueix jongc guaan yunh waac ni sic gueix yiemc ngorc gueix yaangh ngorc gueix haac gaaix baamh gaan yietv nienx si jiv njoux liangh maanc. Hoc baaix liuz yietv faang lauh yietv faang. Hoc nyanc si naamh zongc jouh hnaangx, naamh jouh tien tien bienx aengx. Mbaeqv si naamh jouh diqv diqv bengh lengh, naamh jouh tien baav duqv gorngv jouh tien loz. Cie baan gaax jouh muc maanc ciangx, yaac yaauc saanc zaux yietv caqv gorngv nyienh siang ceng. Ngauh gorx waanc waanc gengh ndongc waangc. Baaix liuz yaac se yietv bien lauh yietv bien. Hoc nyanc si naamh zongc jouh tien, si naamh jouh tien tien bienx aengx oc. Si naamh jouh diqv diqv bengh lengh duqv. Yaac se mengh gorx gong horv nyunc waangc maanc maanc hiv, gong horv nyunc waangc maanc maanc weic. Ni gueix yiemc oc ngorc gueix yaangh ngorc gueix haac gaaix baamh gaan yaac se yietv nienx si jiv cien nienh maanc koiv njoux liangh maanc. Oc, naaiv zorqv yaac se ni gueix yiemc ngorc gueix yaangh ngorc gueix haac gaaix baamh gaan yietv nienx cien nienh laaix zeiz njoux liangh maanc. M'sic tuix buv haaix wuonh loz toi maiv nzuonx weih loz ndaauv. Tim laangh nzipv maaic liuz laangh. Nzipv muc yaac se yuonh muonc weih ndaauh yaac se nzuonx mienh aqv, san cie san baac. Ziex lauh ziex leiz zienh doic guaav dang hlo doic fiev faatv zaangc njaaux san cie san baac. Cuotv hiv se cuotv haaix hungh siemv se hungh hiv, cuotv haaix se hungh siemv. Jaax si baac caa, hnyangx si baac corc, waac yaac se dih faang yaac o yaac. Caa nzengc ceng yietv ziepc hmz ziepc biaa hmz suiv yaac o yaac hungh waac jangv ngorc loz buonv ganh waac ziqc suiv hiv ngorc. Caa nzengc yaac se naaiv yaac se daaih yaac se hiuv jouh zorqv zong mingh jaa waac. Zong caa nzengc lov zong tengx waaic, lov zong caa nzengc hauv zong taan waac, hauv zong caa nzengc. Hingv zong yaac se Jauv zong yaac se caav waac, jauv zong caa nzengc yaac o yaac hungh waac jangv ngorc loz. Caa nzengc mienh zong yaac waac, mienh zong caa nzengc, mienh zong nyetv zong se. Yaac se dongh faang yaac waac, dongh faang caa nzengc. Cie si daaih jiex caa nzengc, daaih jiex ziqc se caa nzengc, yietv caa yietv haac. Caa daaih caa nzengc, daaih faam yaac se. Yaac nyienh sic njiec louh daaih baav daaih yienh gengh baav daaih. Yaac nyienh sic. Haaix duqv yietv baeqv ih baeqv yienh gengh zeiz bun zeiz caeqv, haaix duqv yietc liuz ih liuz yienh gengh zeiz bun zeiz biux, haaix duqv yietc corc ih corc yienh gengh zeiz bun zeiz caeqv. Haaix duqv yietc baav singx louh hiaang gorqv haengh gorqv louc gorqv maa yaac se gorqv jiex qiex si faam fungx caux ziouv yaac se faam zeih. Fuqv gueix yaac se fuqv tuix yaac se yietv longc jaax ziouv yaac se ziouc corc jienv yaac se yiem gen yaac se saa nyei zingh jienv zingv nyei faix gorn. Meih mv dongh mangc laaix. Ziex lengh jiouc. Maaih mv maaih gux lomh nzoih nanv jienv. Duqv nyei, duqv mbuo naaiv nyei cen aqv. Cen nqaapv mbatv. Longc nzoih buoz mbae. Longc ceix lo.